A masa pen in ah hih Zomi Series Channel tawh holim theihna hun nong piak lungdam hi maw. In ah hehpihna tawh nang le nang tawm khat na min bang hiam maw, khamtungah koi tengah teng cih dan, tulaitak koi sungah om cih nong kigen thei dia? Ong kigen thei mah ning ei. Kei ka min pen Dim Sian Ngai hi in ah, ka kham khua pen Heilei, tulaitak bel Dallas, Texas ah om. Dallas, Texas ah sangkah maw, bang hi maw, business maw cih dan khat gen thei dia? Kei tulaitak Dallas ah sangkah lai ing. A limlim in nang hih Kawlgam pan nong zin khiat ma-in ah Kawlgam ah sang bang ciang khawng zo khin cihte le nong gen thei dia? Ong gen thei mah ning. Kawlgam ah pen upadi master ka kah laitak hi. Hih gamdang pana US a sang kah theihna maw, a diakdiak in ah Kawlgam pana te bang teng kitangsam, tan 10 on kul maw, ahih kei leh Mangkam, Manglai bang ciang bang kitangsam thei, a kisam, tampite lak pan maw, a kisam zaw deuh cih dan nang i muhna tawmkhat nong hawmsawn thei dia? Aw, ong hawmsawn thei mah ning. A masa penpen in ah bel gamdang sang kah ding ahih ciangin ah maw, passport kisam masa penpen, a kuakua ahi zong maw, tua pen loh theih loh a kisam. Tua khit ciangin ah naupangte i a sang maw, khat le khat kibang loin, a kisam khat le khat kibang loin ah, tua pen bel a tisei a bel gen ding ci leng sau pian in cin maw. Ahi hangin ah a kisam penpen khat lai-a bang hiam cih leh amau Mangpau mate a kipauna gamah sang kah ding ahih ciangin ah tanyung zong lut kul maw, embassy zong lut kul ahih ciangin ah Mangpau kisam in ah, gentehna tan 10 ong lote zong pai thei lo maw ci leng pen amau zong Mangpau maw, pawlkhat pen Lai Siangtho sang khawng kah in ah tan 10 ongna zong kibawl kik thei cih dan maw. Tua dan in ah Mangpau basic ciang a siam nak ua le pen ong pai thei maw. Tua le nang Kawlgam pan hih upadi tawh ci leng tulaitak US ah e le bang, tua na kah, tulaitak na kah pen bang lam ahi a? Aw, tulaitak pen Texas ah Dedman School of Law ah maw, law tawh master ka kah laitak hi. Sang kah kawm le Kawlgam pana nu le pa samnuamte pawl khawng huh thei zial cih khat na za ung e. Tulaitak hih student visa hi lo, US pai theih nang bang visa teng khawng kihong ahi a le? Aw, visa pen bel embassy kikhak le bel visa a kikhak tawh ong kibang maw. Tua hi in ah i Kawlgam COVID hang ahi zong, i gam buaina hang ahi zong in ah embassy US tanyung maw, tua bel khat veivei ong kikhak thei in ah, tua a kikhak ciang pen visa a kikhak ong suak in maw, a kihong ciang bel visa ngah ding lian bel ong hamsa in ah, visa teng bel a kikhak, tua nam kikhak cih bel om kei tulaitak. Tun mi bel ong paipai cih nai ve maw, ong lengleng veve cih nai ve maw? He he, ong lengleng. Tua na huhsatte lakah nu le pa khawng a samnuamte, i visit a samnuamte maw? A diakdiak in bang khawng kitangsam masa pen a le? A visit tawhte ciangin ah, a masa pen in ah visa show ding ahih ciang a, tena i gen dan mah in ah passport kisam masa pen ding maw. Tua khit ciangin ah hih lam panin ah sapna lai maw, calling letter, bang ci ding hi a, a khauh ci ding hi a maw. Tua dan a a kician sapna maw, tua kisam ding. Tua khit ciangin ah Kawlgam ah amau a hawh dingin ah ong pai ahih ciangin ah maw, Kawlgam ah kiptak a a omna uh inn le lo, sum le pai ahi zong, tua ciangin ah business khawng ahi zong mate, tua dan amau kiang pan kisam ding maw, visit tawh ong pai dingte hi leh, tua teng pen hoihtak lak thei le bel amau visa a ngah ding pen a percent in ah tam mahmah kici thei maw. Hih lam pana sam dingten bank statement khawng a lah a kul hi a, tua dan khawng om hi a? Sang naupangte a ding mate. Sang naupangte zong visit a ong zinte zong maw? Aw, aw. Sang naupang ding ahi le bel maw, amau zong a hawh tawmvei om ding, a sangkah sung om ding a ong pai maw. Green card tawh ong pai hi lo ahih ciangin ah maw, amau bel kei i mimal muhna ah bel a sang sum te uh a show money pen maw, Kawlgam pan lak le bel deihsak zaw ing, a ngah ding zong chance tam zaw maw. Hih lam pan kilak thei lo hiam cih le zong kilak thei in ah, a ngah zong ong om kiaukiau thei in te maw. A hang Kawlgam pan lak le kei mimal muhna a hoihsa zaw ing. Ciang visit hi le bel i paina a hang tuamtuam tawh kisai kha in te. Gentehna in ah conference kah ding, Ahih kei leh vai tuamtuam mate, zum vai tuamtuam, business conference ahi zong mate, religious biakna lam tawh conference khawng bang hi leh maw, tua dan khawng bang hi leh tua a phoih kipawlna piten amau pen sum pen laksak thei maw. Ahih kei leh tua a hang tuamtuam tawh kisai in te Kawlgam lam pan lak zong a hoih zaw a hang zong om thei maw, hih lam pan a lak. Na sangkahna lam i pai ma in ah, nang i tuahkhakna sungah tua dan na huhte sung pan a hi leh nu le pa sam zong om. Tua leh a zi di a pasal di cih dan khawng a sam khawng om hi a, tuate pawl a sam di, a sam tawm dite bang hi leh bang lam, bang visa lam tawn le maw, manlang thei pen din. Hih lam pan a samte a dia a tawm pen kigin kholh thei di, sum mai zong, mai zong a thual a, nang i theih na zia tawm khat nong hawm sawn thei dia, hehpihna tawh. Zi sam dingte ahih leh maw, amau pen bang kisam masa pen ding hiam cih leh, amau zi sam ding hite hi leh bel amau kiten kul maw. Tua khit ciangin ah tulaitak hih zi sam ding ahi zong maw, lawmngaih sam ding ahi zongin ah pawlkhatte pen kigal ngaih in ah tua dan a sam nuam maw, hih teng tung ciang kiteng ding cih dan khawng zong ong dong zong om maw. Ahi hangin ah zi ahih kei leh lawmngaih dingah i sap nop a leh maw, pasal ding khawng i sap nop a leh a kisam penpen ah pen kimu ngei ding maw. Tua pen teti evidence a i lah kul ahih ciangin ah maw, i sap nop a leh khatvei limlim va kimu teutau ni. Tua khat kisam masa penpen ei, tua ciang a passport maw. Tua khit ciang amau i case tungtawn a kisam dandan ong om to inteh. Zomite pen a tamzaw zi sam ci ni. Nang i bawlpihna lakah pasal sam cih dan khawng e leh om hia leh? Om lian nai kei. Zi sam maw, zi sam tamzaw. Ei mi tangvalte mah thukhual in ah. Lungdam ei leh, US lamah zong nungak om lo hiam zong bel thei kang in ah, tua dan khawng a Kawlgam pan ahi zong, gam tuamtuam Mali pan zong a kisam ngeingai hi in, thu hoih khat hi maw. In ah, tua leh hih student visa lamah lut kik in hi leh, mi pawlkhat in US omten sponsor sem leh hoih a ci om maw. A hang pawlkhat leh lau cia sponsor sep pen, gentehna in a sih a, a nat a, a i phial a leh a kisam bangbang in tavuan i lak kul cih khat maw. In ah tua pawlkhat in hoih kei, vai i van gik a ci zong om maw. In ah pawlkhat leuleu ciang amau i ngaihsutna ah hih pen ki-uh theihna teh ci-in ah a sponsor zong om in ah. Ahi zong mi pawlkhatte i muhna ah hih sponsor i sep sangin ah amau le amau hong siau hen la, tua panin ah en i US i tun teh huh zawhzah in huh thei leng cih khat om e maw. In nang i muhzia koi dan hi leh hoih na sa pen a, hih student visa tawh hong tungte bang haksatna khawng om maw? Cih khat nang i muhna, na phukkhakna tawm khat hong hawm sawn ve maw? Aw, aw. Hih show money mate, hih sum lahsak tawh kisai ahih leh pen sangnaupangte pen amau a omsuak ding a hong pai hi lo maw. Tawmvei a sangkah sung uh ahih ciangin ah maw, tua hi in ah Tanyung Embassy zong hong kan toh mah uh kul ahih ciangin ah maw. Tua hi in ah hih lam pan i lahsak ciangin ah meltheih u le nau hih lamah nei ahih ciangin ah omsuak kha thei inteh cih bangci ding ei a, upna khat na nei thei uh maw. Tua ahih ciangin ah Kawlgam lam mah panin ah maw, a lem thei danin ah kawm ahi phial zongin ah maw, tua danin ah kei mimal muhna tawh Kawlgam lam mah panin ah lak kul leh pen a visa ding ah zong lem maw, tua hi ciang hih lamate zong buai pia lo maw, hih lamah meltheihte a ding, innkuanpihte a ding ah zong vanzang zaw maw. Kawlgam pan a hong kipan thak dingte a sang pen koici dan a teel thei ding cih dan khawng maw. In tua sungah student visa veve pen kumpi sang bek maw, ahih kei leh biakna lam khawng om maw, tua pen sang hoih tampite lakah sang pen koici teel, ei ut ut a kiteel thei maw cih dan khawng om hiam? Sangnaupangte pen bel khat le khat i lungsim i uk dan kibang lo maw. Tua hi in ah biakna lam a lunglut ten zong biakna lam pen kisiau thei zong, visa zong tampi in zong hong ngah maw. Tua ciangin ah hih biakna lam ahi lo leitung lam maw, a tuamtuam zong sang naupangten ei ut dandan USA ah bel a kikah thei hi maw. Tua ciangin ah university te sangin ah college te pen sum tawm bei zaw ahih ciangin ah maw, a sum tawm bei le scholarship lam maw, sang a tel uh ciang tua lam en le pen amau a dingin ah tawm bei penpen in ah sang zom thei ding maw. Gentehna in ei omna pen tulaitak Oklahoma State hi in ah. Tua lo Oklahoma State ah gentehna in hih ORU bang a kah dih dan a i siauh ci ni mah a thu in. Tua pen i lungsim kikhel dih in ah state dang ah kipiang thei cih dan khong om hia? Om mah ei. Tua pen amau Oklahoma mate, tua takah a kah dingah visa ngah in ah zong ong tung khin mate. Tua ciang a sang pen mundang state ah laih nuam. Tua bel kingah mah maw, a sangah a masa penpen tua a kah nop sangte, a sangte a hopih kul maw. Tua i sangte in ah admission maw, sang wunkhuin, tua a piak masak kul maw. Tua khit ciangin ah a sang luiten zong phalna khat a piak kul. Tua pen a sang luiten aman sumbat hih sang a nei lo hi maw. Tua khit ciangin ah amau lam panin ah thaukhansa dan maw, tua khat a piak kul in ah, tua a ngahna ka le a ut utna ah state zong laih thei, sang zong laih thei maw, sang naupang teng tung khit ciang. Student visa i tena kipan ong ki-prove a kipan sawk ven maw. In bangtan vei US tun thei dong maw, bangtan vei bang kai thei, i pongman a pai to thei le maw. Visa ngah ding. Mi, visa ngah ding. Visa tawh kisai lian ahih leh pen maw. I sang wunkhuin i ngah khit, i sang pan lutkhuan, USA pan maw, sangte in ah lutkhuan ong piak khit ciang, wunkhuin admission ong piak khit ciang pen i sang kha thum sung maw, kha thum sunga visa kisiau thei ta. Kha thum a val a maw. Tua khit ciangin ah USA pen kha khat a val bek kilut thei visa i ngah khit hang. Tua dan a visa tawh, student visa tawh ong tungte pen kei theihna ciang hi leh a pualam ah company khawng ah na kisem thei lo ve maw. Tua dante nasep theihna part time, sangkah khawng part time cih khawng om thei hia? Tua dan lampi khawng om hia? Oh, a masa pen in ah pen sang naupangte hi USA ah sangkah a ngah ong pai ciangin ah nasem ding a ong pai lo ahih ciang a maw. Sangkah ding a ong pai ahih ciang a pen full time mah a sangkah kul maw. A yang nasep tawh kisai ahih leh campus ah sangvuang sungah pen nasem thei maw. Sangvuang sungah bel nasepna pen tam mahmah, library khawng ah, tua khit ciangin ah dining hall khawng ahi zong, tua ciang student worker, zumte ah pen sang naupangte mah kitusak pai ciang a, tua dan a sang naupangte nasep ngah thei maw. Tua ciangin ah tua dan khawng ah a va siau ut ciang a sangten sanna a piak ciangin ah maw, amau social zum ah social zong kisiau thei. In ah tua dan in ah social zong ngah thei, tua ciang na zong sem thei. Ahi hangin ah full time sangkah kha ding ahih ciang a kal khat a nai 20 a tam pen maw, nai 10 le nai 8 cih bangin ah sem thei uh. Tua student visa tawh ong tungte pen green card ngah theih nang khawng, US om sawk theih nang khawng lampi khawng om hia? He, tua bel i lampi bel a tuamtuam om maw. Gentehna ah hi i sang man ciang maw, i sangkah tawh kisai a, i major tawh kisai a maw, na khawng sem leng pen OPT, tua na sem leng zong green card kingah thei, tua khit ciang OPT zong kisem thei maw, tua tungtawn a zong green card kingah thei, tua khit ciangin ah hi gam mite tawh maw, kiteng leng USA citizen te tawh maw, a kei leh green card te tawh zong, green card holder te tawh zong maw, kiteng leng pen bel green card kingah to thei maw. Tua na cihte green card visa tawh ong tungsa i ciang a Kawlgam pan a sap kikik kul nawn lo in ah, sapna lai khawng bawl kul nawn lo. Hi teng a green card ten to sawk dih dan sawk ve maw? He, amau pen tua dan a gentehna ah a sang man uh ciang tua a sangkah major tawh maw, kisai a nasep ong ngah uh ciangin ah tua a nasepna company te a kei leh kipawlna ten amau ong deih mahmah leh pen a green card pen amau un ah provide thei maw ka cih ciangin ah siauhsak thei suak ve, amau un bel pia thei kei in ah maw, amau min tungtawn a amau pen green card a siau thei ong suak maw. Tua khit ciang zi khawng pasal khawng a neite zong tua a zite le a pasalte a merit tungtawn a ngah thei maw. Tua ciangin ah tu laitakin ah a hoih mahmah khat maw, research ka bawlna pan ka theih khat ah pen amah sang naupang a tung dingin ah tua khit ciang nasep LPT nasep i ngah ding zong hamsa maw. Tua khit ciang merit i ci leng zong pen bangci ding a i kingaih kul le maw. Tua i green card ngah nop man a kiteng ding ci leng pen tua i kiteng mate innkuan bel ong nuam lo kha thei maw. Tua deih luatna tawh he a sawtsawt saupi i et toh ciang. Tua hi in ah tu laitak pen unskilled worker, unskilled, bangci ding i a nasep maw, skill pha lo a nasep. Tua pen EB3 tawh kibang maw, gamdang pan a tua pen zong tu laitak minthang mahmah in ah gamdang pan a nasem Kawlgam lam pan zong kisam thei maw. Tua dan mah a sang naupangte ong tun ciangin ah tua EB3 visa tua company te, a pia thei company te tawh kizom dingin ah tua siaupa u le pen bel sum bel tawm cik khat bei in cin maw, a tam deuh khat. Ahi hangin ah a sang man mah uh a tua pen kum 1 le kum 3 kikal amau green card ngah in ah a sang man uh ciang asylum cih khawng, koi bang green card ka ngah tam, nasep ka ngah tam cih khawng lungkham kul nawn lo in ah ong tung thak sang naupangte bang tua ban tua pen kan in ah kipan pah leh amau a ding a sang man mah a green card ngah theihna lampi hoih mahmah khat maw. Tua khat pen ong tung thak sang naupangte kiang a gen sawn nuam ing. Tua pen i theih dan khat le khat kibang lo i cia, pawlkhatte cia gentehna in sang kai in ah a sang lai bek mah thei in zato lam bangin le media lam pan a te khawng zato ah kilah ciang a sakapian Mangkam a thei ang kam le kai zat hang a gen thei tuan lo e maw. Tua dan mah in ah hih tua na gen teng khawng a hi thei lo khawng om le nang kiang pan huhna cih dan khawng a kingen thei hi a, tua dan khawng nang na hihpih hi a cih dan khat maw. Aw, hihpih mah ing, hihpih mah ing in ah maw. Tu laitak zong hih EB3 den a kong gen maw, sang naupangten lunglut mahmah in ah tua zong pawlkhat a ding a zong kipan pan ta maw. Tua ciangin ah company mawkmawk ten zong amau nasep hih green card pia thei lo e maw. A company in zong tua green card mi nasem mite a piak theih nading a amau lam ah zong qualification tampi tak kisam ahih ciang a maw. Tua dan company te tawh a sem khawm company 30 val tawh tua dan a nasep zonsak company khat tawh kei zong contract bawl in ah maw. Nung khat a sawt lo a tua hi in ah hih ong tung khin sang naupangte lungkham nawn lo a maw. Tua a hih theih nading ken zong deihsak mahmah ing in ah maw. Tuate zong huh nuam, tua ciang a kipan pan ta zong om ei maw. Na sia, na sia hoi e, in limci toto in ah. Tua le hih sang naupang ai lo Dubai lam khawng a a va zinte tuate khawng hih teng ong zin nuam hi leh sap theih nang lampi khawng om dia tuate pawl khawng? Tuate pawl bel sap theih nading pen hi leh amau i tu laitak i gam ah om lo mate, i gam ah, i pianna gam ah om lo ahih ciang a maw, i sap nop a le amau i a omna pen legally maw, bangci ding i a visa tawh, passport tawh, visa tawh om le pen tua gam pan a a hawh cih dan ahi zong mate, sap theih loh nading bel om kei. Ahi hang gamdang khat pan ahih ciangin ah maw, tawm neu cilik dotnop mate, tanyong ten a tam deuh tam maw cih khat bek hi. Tua i kigen gente pen a student visa a tamzaw hi in ah, tua hi lo a tuam khat ah maw hih tunung deuh a ong thang in ah na hi welcome crop cih dan khat hi a maw. Tua pen bang ciang khawng tung ta ma le nang i theihna ciangciang bang ciang khawng tung ta le? Oh, tua pen bel a masa pen pen bel tungsiah lam pan ong pai dan hi le pen mate a step khatna ah maw. Mi pen sponsor kipia thei maw, hih gam dukha tete ci ding hi a, hih gamdang a gimna thuakte maw. Tuate bel sponsor pia ding in ah a mi kitel thei lo e maw, step khatna ah. Tun bel tungsiah ten zong bel bangci ding hi a, aung min lo lo suak ve maw. Tua dan hi in ah a step nihna bel a sawt lo in ah ong pai ding in ah tua mi pen i deih dan a maw kitel thei ta ding maw. Tua pen ei ZIUSA refugee maw, ei makai, ei mi makai ten zong pen tua step nihna ngak in ah tua ciang zong a nasia zaw a i sep zawh nading maw, tua bel a kihanciam laitak hi. Personal lam ah lut suk kik leuleu ni in ah, tu laitak na sangkahna pen law lam ahih mah bang tua sang manin hi leh te maw, mailam ah nang i na dream bang khawng hiam cih nong gen thei dia hehpihna tawh maw. Aw, aw. Ong gen thei mah ning e. Kei bel ka neu pan a ka ut penpen lawyer maw. Sydney pen ka ut mahmah hi na maw. Tua hi na Kawlgam ah zong pen Sydney hi khin maw, hi khin a kipan tung Sydney na hi khin in a, hi teng ka tung ciang a zong tua mah suak nuam tentan maw. Tua hi na tu laitak bel law tawh sang ka kah laitak hi na, sang man leng bel hi immigration law lam maw. Tua lam pai sawm ing hi, asylum te ahi zong maw, asylum khan te ahi zong in a, tua ciang refugee te khawng maw, tua khit ciang hi visa tuamtuam ahi zong maw, innkuan lam sam nuam te ahi zong in a maw, tua law lam ah pai nuam ing in a, tua lam thuk lut sawm ing ka sang man ciang maw. Na sang pen kum bangzah bang kisam lai? Kum khat kisam lai. Mai kum May kha ciang a man ta ding maw. Angtang mahmah ngei hi. Ya, Mang gam ah, Mang maw, Mang kangte lak ah hi dan a ei kam tawh i deihte kigen thei in a, ei mipite zong mate, in bang hia, ei mite ci a kiang kinsak deuh ki e cih dan khawng om thei lo, hi teng pen amah step by step a a pai mawk in maw. In ei lam panin zong i theihsiam ding kisam in ci. Manlah kawmkawm pan a hi dan a holim theihna hun nong piak lungdam mahmah ing ei maw. Kei zong lungdam mahmah ing ei, Zomi Sally Channel te tungah zong maw, lungdam mahmah ing ei, cih gen nuam ing ei.